Hello Mising réngam, appíng Mising réngam lop kumríksudung, PD Sodiya Boys YouTube channel sokki. Silo ngo dung Roing gídak, mane Roing ajjok dubong, pídan yebong. Odokké ngo sékom gíbonan émyémílo sé ngoluké aloi, Jonai bokké Sonia Pangging. Bím kaatoipé bora mélokonnok video do, odokké bím ajjoko Roing tém léngkanyé. Roing tém kanggo bogela odokké Sodiya dolong émsin kabé. Buluké Roing lop gínané ekdom gíkola bagor sala. Ami gapa kiya ma sikabo. Ada pé motor amnong ajjokin kinma na pil gíto. Ma, bí motor angné pé maru na, BL 20 minute ko duktungo na, 20 minute ko, aru 10 minute ko mane puribo. 10 minute ko lagi jabo. Bike dukpé nam tu. উকাকৈ কেনভাছত আঁকিবলে মন, মনতে সজোৱা জীৱন ছবিখন। উকাকৈ কেনভাছত আঁকিবলে মন, মনতে সজোৱা জীৱন ছবিখন। সাজি ল'বলৈ নিজাকৈ সপোনৰে পৃথিৱী এখন। জুখি চাবলৈ সন্মুখত আছে কত বাধাৰে ওজন। উজাগৰ এতিয়া বহু চানেকি, যাবলৈ বহু বাট এতিয়াও বাকী। উজাগৰ এতিয়াও বহু চানেকি, যাবলৈ বহু বাট এতিয়াও বাকী, বাছি থবলৈ আগলৈ। Sém ajjoko nolum léngkan biyé ngo, Deopani bridge dé sé dung ngolu supak, Roing dokké ajjoko dukbadola, odokké sokké kaatoka. Sé jega sé kapé kangkan dakji. Séko séko aru gíkímané ngok video sok kanggela séko séko gíkímaji nolukom gíl kaatoka. Mane supak donyi ajjoko salung sukoyo ansida kai supak mane moja mousom boriya dak kam masudak. Kan mase mana itu mapodak bong, odokké gílat kunam légang madurdak. Bí gílat kunam légang madurdak. Sém supak kabo tobo, Deopani dolo sém, odokké photo soto bím mari bito, odokké supak ngolu Siriakhana démpak kaboyé, odokké Roing bojar town do ajjo kanggo bogela, okum ge. Édílopé like, comment, share, subscribe líktobo apuna channel dém aru ainé ainé jegam nolum léngkanpé sesta yé. Odokké supak ngolu okke ajjoko Siriakhana dopé gíyé. Gídak. Odokké sokké sinda aru gípé émmílo tolopé anani dungnané road débo hoy. Ulli. Aru hamyang gíbak gela nolum léngkanyé émda. চিনাকি অচিনাকি কথাবোৰ সাঁচি থবলৈ আগলৈ নিজতে নিজে হ'বলৈ বিভোৰ। Kangkítoka jega, ngolu kaik sok gídung, dolong kaik, dolong kaik sokké jega sé kangkané, mane duman po sé, duman ko jega. Émbo mobitak to. Tani duman narak bona. যাত্ৰা, হেঁপাহিছিলে সাগৰ সমান। যাত্ৰা, অকণমানি পৃথিৱীৰ অকণমান। যাত্ৰা, শিখৰ দৰে হেঁপাহি হনুমান। যাত্ৰা, জেনাকি আঁকি যামে মনে কৰা অভিমান। Kapiné mane konangko séné konangko ngo gíjon suto boson mane jega jegal gígel ngo cameraman pé irubon, camera shot ibodung bum. Ngo chosma rém bum lab lagai bum photo mari lagi na. Chosma. Chasma dém gomul kabidang. Kabidang kalík dang ye kalík mai appíng comment do bibila. Ébul mane siné gílíng ngoluk Assam ba kamatu sémpin dé. Arunachal lo durang na. Siné gílíng émdona sém. Sé gílíng kulu sé. Mane ngoluko bo kakuma. Odokké ngoluko bo mane sé ukum monapé aidang na. Ukum monapé 1 nombor malé bo sé bulu gílíng kulu sé siné gílíng sém papa mulu ukum aiyarang na mane finishing boriya dak. Odokké sé ngoluké turné gílíng émdang na ledan na durak tu gílíng kulu dé. Sé ako sé bulu sanné sé mane remak dung aipé remak dung. Gílíng kulu sé na. Danger. Kangkanné jega rungko. Supak ajjok dupoto, ajjok dunggela, odokké Chiriakhana dém gíla, ajjok video bonai biyé, nolum lengkan biyé, katil ulang biyé. Mane maglanné koné sém ajjok photo mari bipoku. Aru dui tin sari kon kopé. Odokké ríksu langkupé, Chiriakhana gípíng gela, nolum lengkan biyé, boriyan jega kolo, aru sémyang kangkanné jega. Oko okol duji, lengkan biyé. Chiriakhana. Ok gíyé pongoni supak. Supak nolum Chiriakhana ajjok lengkan biyé Roing sokké. Jega sé kangkan ora supak mane ajjoko agot kémpé imana, anupé okké dorokko do mane. Aipé kangkan dagai supak émbiragom appíng ísíng gílíng sé gela dungkutu. Hi guys. Luto, jega ém kapé karon? Bulu Chiriakhana hai to kangkan da. Odokké. Kamangal dungkan da. Odokké bagor pak saru na. Lam to kolo. So jega sopé mane so jega sopé taniyé gípé mílo na aipé podong odagai ngolu gítuga puti mane podong odagai odokké supak mane silo sé Jonai bok konengko aloi sém gípodo mane dore dung mane gorom so na aipé gorom dung. Koyo ajjo ajjo komol podong odan daga bona odokké supak oto kumang podong odokké bím aikang mane narépé mane pítír pé supak jega kílí sém bím kanggo bodung. Odokké bí lamté kolo mane pahar enggong kolo bil bagor ké kabom da tani sé. Odokké ngonyi aro ajjoko sém kanggo boy odokké nolukom katil lutoka last dopé video dém. Rest podung gorom sangka. Amane lamté gínané pa ajjok terla duna hok. Ayo busato de. Ekbare duita ayo thongo kengko. Kosto daggomé nolum appíng sém gígo gígola lengkan bipabong okol okko duji. Donye sin gorom sin da odokké aru mane appíng sém lengkan bipam na madung. O ma. Odokké sé bí iki yog ledogam photo mari dung. Lomdan na gílangka nolu. Odokké jega sém kanggo langka. Asin mépoyé gígo langka. Tai do resaru. Ram Ram.